No importa lo que hagas o dejes de hacer. ¿Estás despierto o estás dormido? ¿Cómo saberlo? Ok. Bueno, el ego, la inconsciencia, se basa en el hacer. Y te pide que hagas. Obviamente, aquí es donde también es parte de la naturaleza de ese mismo estado de conciencia egótico de la mente, que parte las cosas en buenas y malas. Entonces te va a decir que hagas cosas buenas, ¿no? Y bueno, y es como dice, ¿no? Es preferible hacer lo bueno que lo malo. Pero al final no importa qué hagas. Al final estás despierto o sigues roncando, ¿no? Hay una historia que me gusta. Va una persona a pedir trabajo y lleva su currículum. Y le dicen, oiga, usted es una maravilla, ¿no? 20 renglones con cosas maravillosas. Puntual, honesto, responsable, valiente. Bueno, una cosa que ni mandada a hacer. Le preguntan, oiga, y bueno, y a todo esto, dígame, ¿tiene usted algún defecto? Siquiera, ¿no? Tan siquiera uno, ¿no? Porque casi que esto es perfecto. Y le dice la persona, sí, solo uno. Bueno, pues ya. Dice el entrevistador, dice, pues ya dígamelo. Pues total, ¿no? Uno no es ninguno. Y dice la persona que va a pedir trabajo, dice, soy un mentiroso. El perrito ahí anda enojado porque soy un mentiroso. Y dice, soy un mentiroso. No, bueno, pues se le cae todo, ¿no? Así estamos, de eso se trata. Con solo que seas inconsciente, con solo ese pequeño detalle, ya todo lo demás se viene abajo. Todo lo demás no importa. Entonces, esa historia me gusta. Representa perfectamente, ¿sí? Con una sola cosita que tengamos, que en este caso es la inconsciencia, el estar dormidos, pues con eso ya se crea el mundo en el que vivimos. Se crea este mundo con sus cosas buenas, con sus cosas malas y con todo lo demás.